Zoo rau thaum sawv ntxov na cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv tus niam tsev thiab tus muam thiab tus yij peb yuav ua khub mus nqa kuv meb qhov khoom tus niam phauj los yog niam ntxawm muab los rau kuv meb. Ces kuv meb nkawd tsis nyob ces nkawd wb peb sawv daws kuj yuav mus nqa na, seb mus txog seb qhov zoo cas lawm, kuj tsis tau paub tias yog dab tsi li thiab, nej ho caum caum nrog peb mus na. Ces ntawd na, hnub no kuj muaj ib tug niam phauj nws kuj muab ib qho khoom rau niam ntxawm tus niam tsev peb yuav pais nqa na, nej caum nrog peb pais ua ke os, thiab ua tus niam phauj tsaug na. Ntawd na, nyob zoo lub sij hawm tshiab rau nej txhua leej txhua tus dua na. Qab los ntsib nej dua nyob rau lub sij hawm sawv ntxov no thiab. Tam sim no ces kuj zoo siab kawg nkaus ua li hais tus ntawd ces ntshe nkawd muab hu phauj lawm tab sis kuv ces nws tim kom kuv muab nws hu niam laus no xwb. Tus niam laus ntawd kuj muab tau ib qho khoom, nws kuj hais tias muab tau ib qho khoom los rau tus niam ntxawm los yog Nkauj Ntsuab meb no na. Kuj kom tus nyab kub nkawd mus nqa na, nkawd kuj kom peb sawv daws pais no ces peb yuav pais nqa nws qhov khoom thiab ua li hais peb ho yuav pais ua si me ntsis nram cov thoo nrad. Ob peb hnub no ces pais tom hav zoov nkaus xwb ces tsis pais ncig li, ho yuav mus ua si nram cov thoo nrad thiab na. Nej sawv daws kuj nrog kuv tus txiv los yog tus nyab kub peb sawv daws pais nqa tus niam laus nws qhov khoom thiab na, seb muaj ib hnov mas nws twb muab los tau ob peb hnub no tab sis tsis tau pais nqa seb puas tau los txog li cas na. Tsis hnov lawv hu tuaj li thiab, peb mus seb puas tau los txog. Cov npaum li xav ntawd los lawv kuj ho tsis hu los thiab ces tsis paub ces hnub no lam mus yos seb puas laib li cas xwb, nej nrog peb pais ua ke na. Ntawd na cov phooj ywg sawv daws na, nej sawv daws nrog peb pais dam moo na. Peb mas peb tsam hais lus Hmoob, peb tsam hais lus Hmoob txuam lus Nplog, yawm yij hais kiag lus Hmoob tiag tiag, dam moo na, dam nroog. Pais, pais tsheb mos taus xwb, tsis muaj tsheb loj ces pais tsheb mos taus xwb. Tsheb loj yawm yij nkawd muaj ib lub tab sis ntu no ces peb tsis muaj nyiaj yuav roj, peb mus tsheb cav. Roj tsheb los nce siab siab ces tsis muaj nyiaj yuav roj thiab ces peb mus tsheb cav seb ib pliag thauj puas laib li cas. Thauj tsis laib ces kuv tus niam tsev mam los ko taw zoj rau tsheb cav kuv thauj los ua ntej. Pais na, peb pais ua ke na. Kuj yuav mus thiab, tus muam Tswb na no nws kuj tias nws yuav pais txiav tiab ces kom tos nws nrog peb pais ua ke. Koj txiv, pais pub tos, tos tus muam Tswb nrog peb pais nrad thiab no. Pais tos nws seb nws npaj puas tau lawm. Ces kuj tuaj tos tus muam, tus muam npaj laij, tus muam kuj pais ua ntej pub tim no ces peb lawv qab peb yuav pais ua ke na. Peb pais ua ke os cov phooj ywg. Ntawm na kuv tus txiv tsev tuaj txog ntua ntawm cov thoo ntawm no ces kuj yuav pais nug seb puas yog los no. Koj txiv, tsis yog lub lauj kaub loj loj pem heej cas ne? Ib tsam yog lub loj loj pem ne. Saib daim npe na. Yog lub Yog lub loj loj kiag ib yam kuv hais. Twb yog lub lauj kaub loj ntawm no na. Thwj kawg mas wb tus npawb. Ntshe twb tuaj txog ntev ntev os koj txiv. Muab nqa los tom no. Lawv coj mus hau nqaij noj. Ib lub ko nyaj ib pliag nqa laib kawg. Tus kiag tom ib sab tav, muab nqa los txawb ntawm no koj txiv. Muab nqa los txawb ntawm no. Tsis laib yom. Mus hu los qhov xwb mas haib xwb. Muab xa yuam kev tau ntev dhau, ho los txog na, ua koj tsaug ntau tus niam phauj. Lub lauj kaub uas koj yuav rau niam ces nws los txog lawm. Koj txiv muab nqa los yog muab faj cia no ib pliag peb los peb mam los nqa. Coj los txawb cia na no. Hais coj mus hau toom laj, tsis hau nqaij hau toom laj. Muab txawb cia rau ntawm ko. Laib nkaus na. Kuv tus txiv tsev peb kuj yuav pais me ntsis naj yab thiab ces kuj yuav muab faj cia rau ntawm no ib pliag kuv tus txiv tsev peb los ces mam los nqa mus tsev na. Laib ces tso no pais peb pais. Tuaj txog kuv yeej tias koj txiv lub loj loj ntawd, nws hais tias yog kiag yam kuv hais lauj. No ces kuj tuaj nqa lauj kaub no yom, ces peb ho yuav pais hauj lwm me ntsis. Pais lauj. Peb thiab, peb mus tau xwb ces tiv tshav li tiv tshav. Tiv tshav ces kuj pais ib pliag los mam los nqa yom. Yog ib lub no ces wb nqa laib kawg. Yog no ces maj mam nqa pais laib kawg, koj tsis xauj puas muaj dab tsi hauv. Lub lauj kaub faj cia rau ntawm no ib pliag los ces kuv tus txiv tsev mam los nqa pais na. Pais na. No ces tuaj txog ces tus muam ntawm no nws kuj tias nws yuav tuaj txiav tiab ces wb kuj los nrog nws txiav nws daim tiab rau nws hnav tso. Tuaj txiav tsawg daim? Pais txiav lub puag nram ko thiaj zoo hnav. Txiav lub nram ko thiaj zoo hnav. Pais ntxim xoob pom, cia koj txawm txaj txaj muag. Peb sawv daws tuaj ua ke, peb ob tug txiv thiab peb mus qhov twg los mus ua ke. Peb pais ua ke na, saib nkawd txiav tiab nyob rau tom lub hab tom no, lub hab thaum Nkauj Ntsuab peb tuaj txiav. Lub hab no Nkauj Ntsuab tias txiav laib zoo hnav tshaj no. Hab thaum Nkauj Ntsuab peb tuaj txiav, wb twb tsis txiav. Nkauj Ntsuab txiav. Tuaj saib Nkauj Ntsuab txiav. Yuav los ntsia tiab txiav rau ntawm lub hab ntawm no. Hle koj lub tsho loj. Tsis hle. Es hle kiag yus ntsuas kiag hauv thiaj li os. Hle ces hnav lub hauv ko. Thiaj li xev xij. Yuav tshuaj qab los noj thiab rog. Rau siab noj mov kom rog rog thiaj li. Ob hnub no koj nkauj ntxawm zog. Koj me daim, koj me tsis tau txiav los? Koj me lawm txhob pais nrad, hnub no koj thauj koj me neb tuaj txiav na. Seb koj hnav hnav cas. Es koj nyiam hnav rau muam loj. Yog koj hnav yam, koj hnav yam koj no. Ces yog kawg mas, muam loj mas. Es koj ho xis hnav muam loj los? Hnav los. Hais rau nws tias ib pliag zoj ces los nqa no mas saib nws txiav puas tau laib no. Tam sim no ces tus muam kuj ntsuas laib tiab tag ces peb kuj yuav pais. Peb yuav pais qhov twg os? Tus ib co tshaib plab. Tshaib plab ces tus noob no nws kuj los ntsuas tiab rau no ces ib pliag txiav laib mam los nqa os. Pais seb peb yuav pais noj tshais qhov twg na. Nej sib pliag zoj mam los nqa. Pais, pais. Neb tsheb tseem nyob puag pem os. Ces neb tsis nco qab rho koj ces seb cas os. Yog neb luag luag. Luag tias lawv tuaj nram moos. Zoo siab tias hnub no peb rov qab tau tuaj ua si dua. Cov nej sawv daws tuaj ncig nram peb lub cuam thoo no xwb. Los txog tav no ces ua teb tav no tsis tau tuaj ti li yom. Tsis laib pais qhov twg ces coj nej tuaj ncig cuam thoo no xwb na. Twb tsis laib tuaj thiab, muaj tus niam laus muab qhov khoom ntawd los ces kuj tuaj nqa qhov khoom rau tus niam ntxawm ntawd xwb ces thiaj li laib tuaj. Yog txhob muaj tus niam phauj nws muab qhov khoom los rau niam ces ntshe wb twb tsis laib tuaj nram cuam thoo. Kuj los txog ntawm no ces tsis tau noj tshais, yuav los noj ib qho fawm ntawm no. Yog tus muam Tsub nkawd ua twg ne, nkawd dhau pem tod. Ntshe nkawd pom kawg, sawv cas nkawd dhau sab tod. Peb yuav noj dab tsi os? Xyov. Peb rau leej. Noj fawm ha. Tsis paub lus Nplog khav thiab puas yog na? Ntawd na, ces tus muam kuj yuav coj peb los noj ib pluas mov no. Zoo siab tshaj plaws. Los na, los nrog peb. Maj muab npoj. Tuaj cov twg los tuaj. Ua li hais ntawd muaj tus muam yuav coj peb los, hnub no ces peb sawv daws tuaj nqa khoom kuj los txog no tshaib plab yuav los. Pom ces ho tseem tawm rau YouTube los pab nrog Paj Txheeb nqa kuv tus niam laus thiab kuv tus nyab nkawd tshooj YouTube na. Paj Txheeb nqa thiab ho tseem caum kuv tus nyab peb mus rau tom ntej os. Tso tom koj. Fawm dab tsi los lawv ua tau los yuav noj. Cov kev tus hab no. Taaj. Ntawd na, ces los kiag ob tais lawm. Los kiag ob tais ces nkawd tias muab los rau wb ob tug txiv neej ua ntej na. Zoo siab tshaj plaws li. Khawm. Tau ntev ob peb hnub no ces mus ua teb xwb ces tsis tau lawm noj fawm li. Tau ob peb hnub no nqis fawm kawg thiab. Tus muam kuj tias hnub no ces nyuaj nyuaj siab thiab ces yuav coj peb tuaj noj ib pluag mov. Laib na, laib ib leeg tais rau kuv tus niam tsev thiab tus muam thiab tus niam ntxawm. Tus niam ntxawm no ces yog tus muam Tswb tus nyab hauv tsev kiag na. Hnub no ces nws xeeb pab tsi na. Nws tus txiv tsev ho pab saib nyuj ces tsis laib nrog peb tuaj ces kuj yog peb tuaj peb xwb. Los na, los rau khoom lawm zaws lawm. Kuv tus niam tsev los rau. Lawv cav ua nqaij ntau kawg thiab. Ua teb tau peb hnub no nqhis fawm los yog? Nqhis fawm tshaj los niaj hnub ua teb khwv xwb ces laib tuaj no ces thiaj tau noj xwb. Peb nyob Looj Toob tab sis peb tuaj noj fawm Xeev Khuam. Neb rau lawm neb li, rau lawm ces swb lawm cov no. Qab tshaj. Tab sis tau zaub kom ntau, kuv tsis nyiam rau kuv nyiam noj ntxiag. Neb kuj muab swb tau rau. Ntawd na, ces kuv yuav mus rau kuv tais thiab lawv tsis tau lawm. Tsis tau ces kuv mus rau kuv tais. Ntawd cov phooj ywg sawv daws, nrog peb noj fawm ke. Npaj no ces kuv muab kuv cov plaub hau tiav lug lug tej zaum yuav ib nyuag txawv zog, yuav ib nyuag txawv zog los nej txhob xav cas na. Nrog peb noj fawm ua ke na. Los na, cov phooj ywg los peb noj fawm ua ke os. Nrog peb noj fawm ua ke. Qab kawg. Cov diam o. Muab, Zeb koj muab ib tug raws koj kuv. Ua dej rau ib ce thiaj tsis qhuav yam lawm. Nws tias haus dej heev thiaj tsis los. Koj haus dej pes yoog koj lub cev tsis laus sai. Nej rau kua txob thiab los? Cov tais tsis rau nej cov li. Kua txob thiab. Tais kuv tsis rau mas ntsw koj pib xwb. Cov kua txob no tsis tshua ntxim, tsis ntxim. Kuv rau ob diav, tsis yog ob diav, tsis ob hau diav, yog ntxim li. Thaij ua tiag tiag na ho. Xis dam, xis dees. Nrog peb noj fawm ua ke na, cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Noj fawm Xeev Khuam qab tshaj plaws. Lub hab no thiaj muaj fawm Xeev Khuam xwb ces los noj lub hab no na. Los na, cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws na, los peb noj fawm na, noj fawm Xeev Khuam na. Tam no kuv noj tau kab pib kuv noj na. Ntawd mob mob. Noj kua txob ntsis kab pib qab tshaj noj ntsuag fawm. Kuv laj xis, koj tsis xis los? Rau rau siab mus khwv nyiaj. Yog Tau kab pib loj tiag tiag yom. Kawm ua fawm laib kawg mas koj tsis pom ntu wb tsis tau ua no. Tam hais nyab tias wb yuav ua no tab sis mas xyov ua no puas khoom li. Laib kawg yog ua laib. Ob peb hnub es kom tsis nyuaj siab mam ua. Lub niag siab no ces koj tseem tsis tau mus tej qho kom lom zem koj thiaj muab siab xwb. Nrog peb noj fawm na, ib tais yog 2 dollar na, kim kawg li na. No ces kim kim kawg nkaus li, khoom kim kim ho. Txhua zaus wb noj kuv tais no nrog koj tais ntshiab, no kuv tais ntshiab koj tais no nrog. Fawm ib tais yog 2 dollar ces yog 20 phav pij nyob rau ntawm peb no thiab. Noj tsis tau fawm li thiab peb. Peb Pluas Tshais no ces yog tus niam hluas Tswb ntawd yuav rau peb noj na, zoo siab tshaj plaws, ua tsaug rau koj thiab na Tswb. Yuav rau peb noj thiab, ua tsaug nws thiab. Nej sawv daws kuj los nrog peb noj tshais ua ke na. Tiag tiag mas peb yuav rau koj noj, tab sis koj tseem yuav rau peb noj ces peb noj koj li ua ntej ob peb hnub kom peb mus ua qos lab nyiaj mas. Cov koj noj tau li tsis ntxim qab li na. Yeej ces khiaub yus. Cas vaj, cas npaum ya paj no. Kuv me ntawd mob mob hniav kuv. Kuv twb tsis tau noj tag ib tag nkaws kuv twb haus khob dej. Neeg qhuav qhuav kuv ces haus dej ntau thiab. Tau seb haus dej tau yus ib ce tsis qhuav. Koj lub kuv lub, lub ntawd koj lub los? Xav tias ntshe kuv lub, kuv lub. Cov neb tuaj qab tseem nco qab. Ua yam peb noj fawm yog tsis muaj kua txob ntsis kab pib ces ntshe tsis qab. Lam noj ib yam peb nim ntawd ntu ib tug txawm mob tsu has. Tus neev dim dim no tawg. Yuav ruam tag mus no, nyob ib ntus thiab ruam ntse yam li. Ntawm mob yog kuv paub ntawm mob kuv nyob lawm nyob tod. Ntawv Hmoob xwb nyiam nyuaj no, yog yus nyiam tiag kawm ib hmo txawj os. Neb lub xov tooj no thaij tub tshiab, nyob zoo lub es zoo nkaus twb thaij kom kuv dab tuaj. Cov xov tooj plooj plooj. Thaij txhua lub pom nej peb de kaum xyoo, de kaum xyoo. Kuv tsis thaij tshuaj cas pom tshiab tshiab. Laiv no ntawd na, tam sim no ces peb noj tag nrho li no na. Noj tag nrho, plab kawg yog. Lawv tsev no ces muaj ib tsob maj muab no ces nws poob poob ces poob lawm ib lub txiv qab tag kev. Ntawd na, ces tus muam twb muab nyiaj rau lawv lawm thiab ces peb yuav npaj mus nqa wb qhov khoom ces tej zaum peb yuav mus tsev na. Li ntawd na, cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus, tam sim no ces ua li hais peb yuav npaj mus tsev thiab ces lub sij hawm ntev ntev lawm muab yam yees tso tseg li no na. Khim no mas ho yam yees khim tuaj pais es nej ho mus caum caum saib tiv tam thiab pab nias lub tswb rau kuv tus niam tsev wb thiab, wb thiaj li muaj siab ua, muaj siab tso yam yees tsom tsom rau nej saib tsis yog ua. Thov zam txim na, tsis tau txawj hais lus heev thiab ces mam li xyaum xyaum hais thiab hais qhov twg tsis yog los nej cov ua phooj ywg ua niam ua txiv nej ho qhia qhia thiab es thiaj li txawj yees rau nej saib na. Peb mam sib ntsib dua lub sij hawm tshiab os.